Leviticus chapter ma 27. Bende jatolo bong' Moses nowacho, luwe bong' nyithindo ma Israel nyowach bong' jo, ka nyach kidho timo ve pakwed. Ji nola beda pa jati don perin, jodon perin ripo bedo, nyach manigi oro 20 tondo i, oro 60. Won, don perin la bedo, shako ma silvana 50. Sano don no, lu shako pakapon. Nyoka nyathi obedo manyako, onyo don perin la bedo shako 30. Nyoka nyathi nigi oro 5 tondo i oro 20. Onyo don perin la bedo ma, apa nyach, shako 20. Nyapa nyako shaka 10. Nyoka nyathi nigi dwe achiel tondo i oro 5. Onyo don perin la bedo ma, apa nyach shaka 5 ma silvana. Nyapa nyako don perin la bedo shaka 3 ma silvana. Nyoka dhano no nigi oro 60 kadho yumalo, ka obedo jayach, onyo don perin la bedo shako 15. Nyo, apa nyako la bedo shaka 10. Nyoka go obedo jatin bende sanogo kinyal don perin. Onyo, gola michere e wang' javas. Nye javas amala pangogo. Nye javas la pangogo sanogo lu nyai pere mago oveo. Nyoka obedo ogwang'. Ogwang' manyicho jonyalo kelo obedi amiya bong' jat. Kis gimoro je manyach kidho miyo bong' jat ripo bedo manok. Gokila boko gino. Kosa kada loko gino. Gima ber ro gima rach. Kosa gima rach ro gima ber. Nyoka go la samoje loko ogwang' achiel ro ogwang' man. Onyo ogwang' no kod ogwang' ma owir ripo bedo manol. Nyoka gimago kidho miyo bong' jat obedo ogwang' moro ji makolon. Buk ma ji kimimizik bong' jat. Onyo gola micho ogwang' no iwang' javas. Nye javas amala pango ogwang' no. Ni ogwang' no obedo gima ber kosa gima rach. Paka ibende icheko pango ogwang' no. Ing'ati bedo javas. Amena paka gino la bedo. Tokago la samoje donyo ogwang' no. Onyo gola medo temnya bich kuom don perin. Nyoka nyach kidho ronyo ot pero bedi manol bong' jat. Onyo javas la dondo ot no. Kosa ot no bedo ot maber kosa ot marach. Paka javas la dondo amena paka don no la chongo. Nyoka dhano moronyo don no kidho donyo ot pere. Onyo goripo medo temnya bich kuom pesa ma itieko dondo. Nyo ot no la beda pere. Nyoka nyach kidho ronyo bong' jat thimoro palil ilin pere. Onyo dond perin ripo bedo sanorom gidis machiel lowo no. Ila pango. Homa achiel padis wukikai oromi shako 50 ma silvana. Kago oronyo lith pere wuki oro parub. Lith pere ripo chungo sanoromo gi dond perin. To kago oronyo lith pere sanorobo tieko rumo. Onyo javas la kwano rigo pesa maromo gi oro modong'. Won tondo i oro parub. Nyo ila kwewo pesa no wuok i dond perin. Nyoka dhano moronyo lidhno la irieko moro je donyo lidhno. Onyo goripo medo temni 5 kuom pesa ma itieko dondo kuom lidhno. Nyo la nobo lidhno bongo. Nyoka go kila donyo lidhno. Kosa ka go otana lidhno bong' nyach man. Ongo donyo lidhno roman. To ka lidhno okadho oko i rub. Lidhno la bedo manol bong' jat. Paka lith mochim. Lindo la beda pa javas. Nyoka nyach kidho ronyo bong' jat lith mago onyiewo. Mako bedo lith palin pere. Onyo javas la kwano rigo gima tupo kuom don perin won tondo i oro parub. Nyogo la miyo don perin i ndelo no. Paka gima nol bong' jat. I oro parub lidhno la gik bong' ng'at no. Wuk ma onyiew lidhno. Won bong' ng'at no malin palo obeda pere. Bende donde perin je ripo bedo sanoromo gi shako pakapon. Gera 20 amala bedo shaka achiel. Achak kende pa ogwang'e maripo bedo achak pa jat. Ongo nyach mala ronyo achak no. Kado bedo dhof kosa rombo achak no obedo apa jat. Nyoka achak no bedo sanowuok i ogwang' makolon. Onyo gola donyo achak no sanoromo gi dond perin. Bende ripo medo thimnya 5 kuom achak no. Kosa ka owei donyo achak no. Onye lakitana achak no gi pesa maromo gi dond perin. To ongoye gima ochim manyach nyalo chimo bong' jat. Wuok i kis gimoro je mago nigi ne. Ama wuok i nyach kod wuok i ogwang' kod wuok i lith palin pere. Ongo kitana kosa donyo gino. Kis gima ochim obedo gima nol swa bong' jat. Ongoye gima ochim manyach nyalo chimo majola donyo.
to iladieri ne kunyachno mochimo gima otiek chimo. Bende miar yepa lowo kada wokidis pa lowo kosa wokifut pa yath. Gino obedo apajat obedo gima nol bong jat. Jokanyach lasa moje donyo gimoro je wok i miar pere. Goripo medo kuom gino temni abich. Joma kuom miar wok i kwech kosa wok i kench. Wuon okikis dhano mawuotho gi piny lith gi apar la bedo manol bong jat. Gokila dwaro kada gino bedo gima ber kosa gima rach we kada ni gola loko gino. Nyokago oloko gino samoje onyo gino ariyo kod loko mere ripo bedo manol. Ongo donyo gino me atete majato tito ri Moses ri nyithindo ma Israel itip Sinai.